Loosst sinn, Théo, ech huelen en, ech sinn en nolancéiert. Hallo? SOS Misär, e schéine Chrëschtdag! Sinn ech do bei SOS Misär? Jo, schéi Chrëschtdeeg, Monsieur. Ech ruffen iech un, well ech ganz alleng sinn den Owend. Ma eben net. Dir sidd net méi alleng, Monsieur. D'ganz Equipe vun SOS Misär lauschtert Iech no. Jo, kann ech dann den Owend bei Iech kommen? Ah nee, Monsieur, also dat geet awer net. Sinn ech hei richteg bei SOS Misär? Jo. Hei ass awer den zweete Stack an Dir hutt zu mir gesot éischte Stack. Dir hutt mech also falsch guidéiert. Ma ech hunn Iech iwwerhaapt net guidéiert. Ech mengen dach net, dass mir schonn eng Kéier matenee geschwat hunn. Dir sidd kee Flic. Ah, an hunn schon nach eng gewéitscht kritt vun der Schell dobaussen. Also haut ass wierklech net mäin Dag. Kommt, sëtzt Iech mol, da berouegt Der Iech mol. Hat ech Iech elo éinescht um Telefon a sot, Dir sollt bis laanscht kommen? Esou ass et, Sascha. Ma gutt. Et freet mech. Pia, A mech eréischt. Jo, ech verstinn, datt Dir e bëssen iwwerrascht sidd. Iwwerhaapt net. Mir sinn hei allerlee Zorte Leit gewinnt. Allerlee Zorten Leit gewinnt? Wëllt Dir domat soen, dass ech net normal sinn? Hunn ech dann net d'Recht fir anescht ze sinn? Jo, dach, also nee, dach, jo, also natierlech hutt Dir d'Recht anormal ze sinn. Wat? Dir behaapt, ech wier anormal? Lo berouegt Iech dach emol! T'ass hallef geckeg ginn! Et wollt mech slouen an ech hu mech gebéckt, geduckt an dunn huet den Théo d'Strees alleguerte kritt. T'ass grad sou gutt fir dee Klengen, dass den Théo d'Strees all kritt huet. E läit donidden. Josette! Josette! Ah, a wéi ass hatt da gerëscht? D'Kleeseschsaach ass da scho laang eriwwer. Ech hat nach keng Zäit kritt mech anescht unzedoen. An iwwregens, Fuesent déi kënnt eréischt. Ass d'Jousel net do? Nee. Et ass do! Ech hunn et gesinn eragoen. Josette! Jousel! Félix! Oh, wësst Dir wat, ech hunn dees Gestëppels elo genuch. Ech ginn elo. Schéine Chrëschtdag. Ciao! Richteg! Kuck, dass de fortkënns. Du interesséierts hei souwisou keen. A wou wëlls du da scho wëssen, wéi et mir ass? Hal se zou! Jo, verpisst iech alleguerten! An du, Bote, ma sprang an d'Äich! Probéier et mol einfach! Hei, nach besser, hal der e Revolver widdert de Kapp an du wäers mierken, wéi gäers de iwwerhaapt liefs! Sascha? Madame Sascha? Ma huet dat dommt Bëtschel mir dann net nogelauschtert? Ah, Dir sidd nach ëmmer hei? Ass de Sascha scho fort? En huet nach just eng gefëmmt an dunn ass e gaangen. Majo gutt. Félix, éier der et elo d'selwecht maacht, nach e puer Wierder. Vergiesst d'Josette, dir fannt en anert, eng flott Moss oder en horegt Maansbéischt, an da packt der iech an dir adoptéiert d'Kanner. An dir wäert gesinn, et ass genee dat, wat dir braucht. Kuckt mech, ech hunn e Mann an ech hu Kanner, déi ech gären hunn a fir déi ech verantwortlech sinn. An dat gëtt mir en Zil am Liewen, dat hält mech waakreg. Dofir drénken ech Kaffi. Mee domat mécht een net de Geck, Félix. A wat ass dann hei geschitt? Versaut. Jo, wat maache mer dann elo? Mir mussen e jo iergendwéi transportéieren. Eng Këscht oder eng Wallis? Jo, firwat dann net direkt eng Daudelued? Wou soll ech dann elo esou eng grouss Wallis hierkréien? Hei, wéi wier et dann heimat? Also, ech mat mengem Kostüm a mam Sak, ech géing jo guer net opfalen an ech kann en da gemittlech an d'Äisch geheien. Ma hien ass der vill ze vill grouss fir an dee Sak. Oh. An engem Stéck vläicht, mee kleng geschnidde misste mer en awer drakréien. De Sak ass voll, mir kennen dann eng Kéier. Wat ass da, wat ass him da geschitt? Wat ass an deem Sak? Kaddoen. Kaddoen aus der Metzlerei. Ech maache jo e Master an der Charcuterie. Nee, mee Wat richt dann hei esou komesch? Da kann ech och näischt maan. Ma neen, well ech den Owend keng Zäit hunn an déi aner Deeg och keng Zäit hat. Här Preskovic, Dir hutt de Gas opgedréint. Gas, dat ass et! Leet dee Briquet ewech, leet dee Briquet ewech! Dir hutt just e klengen Daum, Här Preskovic, wann ech glift, Loosst dee mech Briquet. laanst, dir Klonen! Ech hu mäi Caddie vergiess! Hei eng Boom, dat heescht eng Explosioun an der Fährfabrik Werra zu Klengbetten, wou et fir d'Pompjeeën an déi Leit, déi hei sollen hëllefen, eng onbestëmmtbar Zuel vu Victimmen do ass. Mir ginn ënnerstëtzt dobäi vun de Pompjeescorpsen vun Äischen, Käerch an Habscht a vun der Protection civile aus, sinn dee Moment Zentre Stengefort mat zwou Ambulanzen an um Sauvetage do. An d'Protection civile Réiden kënnt als Renfort mat enger Ambulanz an dem Zelt. Woubäi et hei erëms geet, ass eng onbestëmmten Zuel vun Affer ze sichen, aus dem Gebai ze biergen, dëst ënner Asaz vun schwéieren Otemschutz, den Ambulancen ze iwwerginn, datt dee Moment déi Persounen déi weider Versuergung an Ënnerstëtzung mam Samu maache kënnen. Mir brauchen och en Brancard, parlez. eemol néier wann ech gelift. Gürtelchips setze ech, ech war kéi sauer, ech hu just. Mir soen, wa mär ausenaner ginn, dass mir ons an onsem Duerf erëmgesinn. Wou léisst deen heien keen um bestoen? Wou wëll de Poli eng hale gon? An all Dierfchen, an all Dierfchen, meng Liblings, wou treffen sech déi Jonk an Al? Op dem Kiermesbal bei ons am Dierfchen, bei ons am Dierfchen. Wou bréngt dann nach d'Musek mat Geschéck déi gutt al Zäit fir ons erëm zréck bei ons am Dierfchen, bei ons am Dierfchen. Wou rëschten d'Leit de ganze Sall, wa Bauerenhouchzäit gëtt gehal bei ons am Dierfchen. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, e schéine gudden Owend wënschen ech Iech alleguerten, Dir Dammen an Dir Häre vun der Stengeforter Gemeng, aus deene verschiddenen Servicer. Fir d'éischt emol wëll ech Iech alleguerten e ganz, ganz gutt neit Joer wënschen, 2015. Ech wënschen Iech, dass Der eng gutt Gesondheet hutt, dat ass dat Wichtegst, an dass alleguerten déi Projeten, déi Der Iech virhuelt, dass Der se realiséiert kritt. Op jidde Fall, mir hei zu Stengefort an eiser Gemeng hunn 2014 ganz, ganz gutt geschafft, ganz vill geschafft. Et sinn och nei Momenter op eis duerkomm, op alleguerte vun eis. 2014 ass d'Hauséieren erlaabt ginn an do hu mer als Gemeng Autocollante verdeelt un d'Awunner, déi sech konnten op d'Hausdier oder op d'Schell péchen. D'Plans sectoriels sinn ausgeschafft ginn. Dir wësst alleguerten, dass se nit a Kraaft trieden. D'Gemeng trëtt dem Klimapakt bäi an ass och um Wee fir eng Fairtrade-Gemeng ze ginn. Et ass e Questionnaire vun der Gemeng an der Schoul ausgedeelt ginn, fir d'Stengeforter Schoul ze evaluéieren, wou e ganz, ganz gutt Resultat erauskomm ass. De Remplacement vum Tom Matarrese ass am Schäfferot passéiert. Den Tom huet sech 6 Méint Auszäit geholl, Gesondheets, aus gesondheetleche Grënn, an en ass awer op der, um Wee vun der Besserung. Et geet em schonn erëm ganz gutt, sou dass hien an 3 Méint erëm derbei ass. D'Gemeng huet decidéiert fir e regionale Bëschkierfech opzemaachen, do bäizetrieden, mat Mamer, mat Kielen a verschidden anere Gemengen. De Proxibus ass gelaf an eng éischt Evaluatioun, Statistik huet gewisen, dass dat wierklech en Service ass, dee ganz vill gebraucht gëtt, 902 Faarten innerhalb vun 9 Méint. De Camping zu Stengefort ass den éischten eeleften zougemaach ginn. A fir d'Personal ass och eng muncher Saache gemaach ginn. Mir hunn zu Stengefort zwee professionell Ambulanciere kritt uewen am Sist, fir d'Ambulanz ze besetzen. An den Infrastrukturen ass och ganz vill geschitt. Et si grouss infrastrukturell Aarbechte gemaach ginn. war de Coup de pelle vun der Zone Activités Régionale de l'Ouest zu Grass. De Gemengerotssall ass frësch gemaach ginn, de Spadséierwee laanscht d'Däich ass frësch gemaach ginn. Et ass en Terrain kaaft ginn zu Grass fir eng Pompestatioun opzeriichten, fir d'Schmotzwaasser vu Grass eriwwer an d'Stengeforter Kläranlag ze bréngen. An d'CFL-Brécken hei zu Stengefort, déi hunn et a sech, well wéi déi eng fäerdeg renovéiert war, do hu mer déi aner mussen zoumaachen, well se baufälleg ass. D'Gemeng ass och op de Wee gaangen, fir d'Modification ponctuelle am Sauerträich ze maachen, dat ass dat ganz Stéck Camping, a fir d'Sportsinfrastrukturen sou no wéi méiglech bei d'Schoul ze setzen. An do si mer och um Wee. Et sinn nach aner Acquisitioune gemaach ginn, e Camion fir eis Gemengenaarbechter, wou ganz, ganz, dee ganz nëtzlech ass, wou een awer muss waarden, wann een hannert sech fiert, bis dass een d'Bild gesäit, soss gëtt et eng Téitsch. An dann ass och natierlech och eist Haus Diderich nieft der Stengeforter Kierch ass kaf ginn, wou mer e soziale Buttek elo am éischte Semester 2015 wëllen dramaachen. Et sinn nach eng ganz aner Rei vun Acquisitiounen a Projeten ugelaf. Ech wëll awer op zwee Momenter zréckkomme vun 2014, déi eis alleguerte geprägt hunn, a mech op jidde Fall. Deen éischte Moment, dat war en immens flotten, dat war den 18 September, wéi eis ierfgroussherzoglech Koppel eis eng Visitt hei gemaach huet. Ee méi negative Moment, an deen däerfe mer och nit vergiessen, a mer hoffen, dass en esou bal ni méi erëmkënnt, dat war de 6 Juli 2014, wéi e Stuerm, e klengen Tornado iwwer Stengefort ewechgaangen ass. En huet eis de Kloterpark douewe futti gemaach an en huet och zimlech grousse Schued an der Uert, an den Uertschaften hannerlooss. Ech muss do soen, do sinn ech ganz, ganz stolz op eis Pompjeeën, déi mer hunn, an awer och op d'Gemengenaarbechter, déi iwwer e Coup de téléphone direkt bereet ware fir matzehëllefen, fir alleguerten d'Uertschaften erëm ze botzen an d'Stroossen erëm opzemaachen. Och dem Kolleeg Marc Parias e ganz, ganz grousse Merci. Infrastrukturaarbechte mengen ech, brauch ech Iech nit ze soen, dass der vill op eis duerkommen, haaptsächlech dee grousse Chantier zu Klengbetten, rue du Moulin, rue de la Gare, Rue de Steinfort a Rue de Hagen, Cité de l'Usine wäert fäerdeg gemaach ginn. Rue de Sterpenich zu Klengbetten wëlle mer och ugoen an d'Zaro natierlech. D'Infrastrukture fir d'Zone d'activité zu Grass leeft weider an de Chantier mat der Post fir den High-Speed-Kabel wäerte mer och hoffentlech 2015 am an der ganzer Gemeng duerch hunn. Ech si ganz frou, dass mer kënne feststellen, dass mer hei an der Stengeforter Gemeng ganz héich motivéiert Personal hunn, dat matdenkt, dat matschafft, dat mat diskutéiert, och emol kontrovers diskutéiert, esou kënnt een och virun, awer dat eis ëmmer zur Säit steet am Schaffen an am Schafen. An dofir Iech alleguerten e grouse Merci, well Dir alleguerten drot derzou bäi, dass d'Liewensqualitéit an der Gemeng Stengefort wierklech ganz, ganz, ganz héich bleift. Wann een esou e Staff huet u Personal, Et schaffe momentan ouni d'Schoulpersonal schaffen 92 Leit op der Gemeng. Muss ee soen, datt een ëmmer mol Leit huet, déi an d'Pensioun ginn, anerer, déi laang do schaffen an nei Gesiichter, déi och kommen. Dat sinn awer och Leit, déi scho laang hei schaffen, scho ganz laang hei schaffen. An do hunn ech hei op menger Lëscht eng Damm an en Här stoen. Eng Damm, déi scho laang bei eis schafft, d'Marcelle Fulster. Ech fannen et ganz flott, wéi s de d'Leit do den Accueil méchs. Ganz grousse Merci fir d'Engagement. An dann hunn ech nach en Här, deen awer nit vun der Gemeng ugestallt ass. Mee Dir wësst, dass d'Gemeng ganz vill ausdeelt, Ziedelen ausdeelt, Flyeren ausdeelt, Gemengebuet, Schoulbuet, Vakanzebuet an esou weider. Dat ass de Patrick Kraul. Hien hunn ech virgëschter op der Gemeng gesinn an do hunn ech zu him gesot, ech giff heiansdo gäre säin Job maachen, awer et misst Summer sinn an nit esou Wieder wéi haut. An hie mécht dat schonn zënter 20 Joer. Dann hunn ech awer och verschidde Leit, déi an hir wuelverdingte Pensioun ginn. Dat ass, ech wëll do ufänke mat enger Damm, dat ass d'Madame Charlotte Krummes. Charlotte, du hues beim Service Hygiène geschafft. Da kommen ech nach bei en Här. Dat ass den Emile Mees. Den Emile huet am Service technique geschafft vum 16 September 1991 un bis de 7 August 2014. D'Gemeng Stengefort huet ugefaangen eng ganz sportlech Gemeng ze ginn. Mir hu Leit bei eis schaffen, déi ganz vill schaffen, mee déi awer nach Energie hu fir Sport ze maachen. An ech muss Iech soen, mir sinn d'lescht Joer déi éischt Kéier als Stengeforter Gemeng mat um ING-Marathon gelaf. Ech sinn nit matgelaf, soss wier mer nit ukomm. Ech war d'Männer awer ufeiere gaangen. An zwar giff ech déi Leit elo eropbieden, well ech hunn och Diplomer hei fir se. Dat ass, bon, de Marc Kuhnen huet sech entschëllege gelooss, Andres Castro, Nico Bontemps, Marc Hoffmann, den Henri Decker, Michel Clemen, Christophe Wahl an de Kai Hengen. Sou, da komme mer awer elo op den Owend. Dir gesitt, dass mer e Lëtzebuerger Owend hunn, dat hutt Der schonn op der Invitatioun gesinn. Hei niewendrunner gesitt der esouzesoen e Bopekaffi, wou eis Leit vum Service technique e Comptoir selwer gemaach hunn. Mir hunn eng flott Atmosphär geschaf, mir hunn eng Keelebunn do, mir hunn e Kicker hei, mir hunn Dëscher mat Kaartespiller an de Buffet wäert herno och dann esou ausgesinn, dass dat op Lëtzebuerg getrimmt ass. Ech bleift mir just nëmmen elo iwwreg fir Iech e ganz grousse Merci ze soen. Ech freeë mech drop op e konstruktiivt Zesummeschaffen am Joer 2015, well nëmmen zesumme brénge mer et fäerdeg fir wierklech och vill ze bewierken. Loosst Iech elo d'Iessen an d'Drénke gutt schmaachen, feiert gutt, well Dir hutt Iech et verdingt. Ech soen Iech Merci. Vläch wollt ee jo, denkt iech mol un, sech mat menger Schwester bestueden. Mäi Papp, dee sot, Du Bouf, gees dunn, soss kriss du de Muppes gefrueden. D'Täschtercher aus der Stad, tiptop erausgemat, hunn si d'Schoulbicher nach ënnert dem Arem, da gi si ronderëm d'Hierz och scho waarm, vill schéi Versprieche man a blënze mat den Aen. Sou huet déi Zort et nach ëmmer gemat, d'Täschtercher aus der Stad. Duerfir, dir Fraleit, loosst iech son, Binnt iech et léiwer of, duerch d'Groussgaass owends nach ze gon, eng Kéier op an of. Well wat dir do nach kënnt gesinn, Studenten a Schreiber a Zlompen, déi an der Täsch awer kee Wak méi hunn, soss séize se sécher beim Humpen. D'Täschtercher aus der Stad, tiptop erausgemat, hunn si d'Schoulbicher nach ënnert dem Arem, da gi si ronderëm d'Hierz och scho waarm. Vill schéi Versprieche man a blënzle mat den Aen. Sou huet déi Zort et nach ëmmer gemat, d'Täschtercher aus der Stad.